Yes, yaravyemeye ego koko niyo ndimbo rero ya Vichou Love niyo mutumire wacu no munsi. Karibu cyane Vichou. Yambo cyane. Meze neza. Jewe ni sawa. Unamuravye n'akanyamuneza n'akanyamuneza fisi utubibona utubura nabazi. Aje yabiteguriye. Reka ndabaramutse mwese. Ndamutse n'abariko baradukurikirana. Nibaza ko yaravyemeye kandi yatavyemera. Tuba turinga twari kuba bandi cyane gose yari kutwitangira indirimbo yawe imaze igihe kitari gito ni shasha kandi ubona ko yakunzwe na benshi yanatogwa na benshi muri top 5 yacu akajambo kwanza ku bantu batoye ino ndirimbo ubwa mbere no gushimira umuntu wese yantoye ariko kandi nshimira n'utantoye kuko iyo habaye abantoye haba hari abatantoye kandi ubutsinzwe ntibatsindaho ariko nibaza ko intsinzi birumvikana yuko indirimbo irabivuga neza yaravyemeye sinibaza ko Imana yari kwemera ko itabi ya mbere na cyane cyane shimire rero abantoye nabwire ngo sinzoba maramaza nkako ibikorwa biriko biraza ni byinshi hamajewe nyene nkuko biba bimeze mba ndyohewe uko biri kose reka tubibabwiye twe tumubona afisa akanyamuneza cyane kandi karenze yaravyemeye ari muri yaravyemeye wo dusangiza Vichou ido nido y'ukuntu indirimbo yawe yaravyemeye yoba yarakozwe nuko umugambi kugira ngo iyo ndirimbo ivuke woba waraje urakoze cyane ubundi Vichou asanzwe no muririmbyi sumurimyi umuririmbyi nawe kenshi nka twebwe jewe ndaririmba ariko ndi complete nduzuye no ndakompoza ndagira ama arrangement mu studio ndashobora gufasha abandi nkabwira ntibabigira gutya bigenda gutya yaravyemeye rero n'indirimbo imaze iminsi 12 kuri YouTube ariko muri The Fighter ishobora kubimaze hafi imyaka nk'itatu umba yavyemeye haci imyaka 3 ngo idusanga ijuru bo sinzi cyo bisunga muri The Fighter mugabo nibaza ko namwe mubona ko yasohotse mu gihe nyaco kandi isohoka igifise uburyohe abantu batari bibaza yuko yo bifise imaze imyaka 3 bivuga ngo rero twebwe tuba dufise ibikorwa uko tuba twarabipanze tukakora nk'ubu ntimushobora gutahura ko hari indirimbo zo muri 2018 James zitarasohoka kandi nizasohoka zosanga difise uburyohe kurusha ikintu ziko zirasohoka oya nta na kimwe kiba kibuze ahubwo ni hahandi urabona nk'umurimyi igihe cyose aguma ashaka kurima no mu cimbo basigaye barima sivyo n'umuririmbyi rero umuririmbyi wa vrai ari complet nibaza ko nta muntu avuga ngo hageze ko nsohora njanja muri studio gukora aho niho buri umuririmbyi abari bikiye je nk'ubu nigeze kubibwira abantu twigeze kuba tuvugana ndabwira ni jewe nubwo noba ntakija muri studio kuririmba ubu ndi capable canke ndi tayari kuba nosohora indirimbo zitatu ku kwezi nkamara imyaka 2 atandirimbo ngiye kuri codinga muri studio urumva stock irahari ikwiye bivuga ngo rero muri The Fighter baca baza barara umwanya n'igihe bagaca bavuga ngo iyi ndirimbo reka tuyisohore uno mwanya si murabona ko yaravyemeye yasohotse mu ijoro rya Pasika uravye amasanamu yonyene no gutokumviriza indirimbo ucubona ico umuntu yashatse kuvuga hari n'indi ndirimbo yasohotse avant yaravyemeye indwi imwe yitwa intamba mu rugamba muribuka ko intamba kiriya gihe zaheruka gukubita Chade bine kubusa ubu Chade bayitazira minani cyangwa ukayitazira bineza cyane urumva ico gihe naho Vichou yaciye akora indirimbo yitwa intamba mu rugamba baca baraza muri retour n'ubundi Chade bayigema bine ibitaziriwe minani Vichou naho nyene yarasohoye indirimbo bivuga ngo Vichou rero ubu asigaye ajana nibihe ku mwanya ujana n'ibigezweho uri update sinzi ko munibuka n'igihe n'icubahiro umukuru w'igihugu cyacu ciza cy'u Burundi bamushinga amabanga muri Union Africaine naho nyene Vichou ari indirimbo yakoze bivuga ngo Vichou ku mwanya ikigezweho akandi kantu akiri ngaho ibintu bigezweho akanaye karavuka utuntu twose tugezweho habarimwo hariho n'inzamperuka kubona ya Primus Vichou yaraye utuntu twose tugezweho Vichou abarimwo akabazo kanje kacerekeza kuntu voilà
nk'inye yaravyemeye wavuze ko niyo haciye imyaka itatu mugwana ko Pasika hoho ni ikintu novuga twama tuyihimbaza buri mwaka aho ntabangirimo ariko nk'intamba mu gutsinda canke no gukeza umukuru w'igihugu nivyo wara kuvuga ko fisha boneke tugende neza ikibazo ciza cyane urabona nk'indirimbo y'intamba mu rugamba ivyabereye muri Chad hari umurundi ataryohewe jere munezero wanje wabonekeye mu kucanja muri studio nkakezi igihe nyene icubahiro bamuteye iteka akaja mu mabanga hariya naho nyene urumva nk'abarundi ibaze se barundi agiye mu barongora New African utuvuga uti kumbe natwe turakomeye je munezero wanje urazi ko rimwe na rimwe hari abanezerewe barira hari abandi usanga batwenga hari n'undi usanga guma akuraba gusa atacavuga sivyo umva rero umuntu aryoherwa kwinshi je munezero wanje njanja muri studio kubera nsanzwe ndi muririmbyi ngaca nkora akantu bon ariko gusa nk'iyi yaravyemeye mbashaka kubwira abantu ko vishajana nibihe kubera iki nko mu mwaka uheze urabona Pasika iba ku mwaka ariko ku mwaka uheze nari nagize difference ndavuga ngo si Vichou yipfuza kuba yoja kuri kote imwe ni Vichou akunda kuja kuri kote zose mu mwaka uheze twagize concert ku irayidi sivyo hama uno mwaka naho turavuga ngo ko umwaka uheze twifadikanije n'aba musulman no mwaka naho reka twifatanye n'abakristo peut-être ko mu mwaka uza naho ashobora kuza kandi abadivantiste cyangwa abapentecote oya mugani ni byiza kuko n'umuntu wese kuko Vichou n'umuririmbyi twese na jarije na ndimbo zi twakuriye kwa cyane rwose twakuriye zimeza peace and love imana ifatarije zira twakuze tuziririmba twese turacamatanye nayo turacamatanye n'ubu madoka n'ibikunda haciye imyaka ingaheri niyo muri 2006 tufata imyaka dufise twebe twa tukiyibuka twayumva turabana oya reka aho niho peace and love yatanguye mugabo jewe novuga ngo inzira y'umuziki nayibonye muri 96 ngiye kuri stade guhiganwa hari Gitega ujya munsi w'umwana w'umunyafrika no 16 juin ni nayo tariki y'amavuko ya Vichou ku bantu batabizi iyo tariki niyo yatumye mbona ko nshobora kuzoba umuntu akomeye kuko ico gihe mu 1996 twagiye guhiganwa mu ntara yose ya Gitega twebwe ryari ishure ry'abatabona muri tuca tuba bambere baduha 50,000 n'impene zitatu urazi ko ikiyeri kitari bwashikana amafaranga 1,000 ico yari menshi cyane ibaze rero baguha 50,000 muri 96 yari menshi ico gihe Vichou wari ufite imyaka ingahe 13 10 kuko nibuka ko wavuze ko wigishije gitari wakwigisha wari ufite imyaka 7 hari muri 92 generally 96 nani ufite imyaka 11 umvuge nagukuze wari umwana 11 ko ndayivuze kuko ko muri 92 niwe yigisha gitari kabisa imyaka 7 umva ko wavuze ko muri 96 naci yahabwa amafaranga 50,000 yari menshi yari groupe donc yari groupe yo kwishure hama ihiganwa n'abandi nyene bavuye ku yandi mashure twebwe tuba mbere groupe yiwacu baduha 50,000 n'impene zitatu kuva ico gihe mwabantu kuko ndibuka ko nabura matari yaciye avuga ngo mwebwe itariki imwe y'ukwindwi urabona ko tuba twibuka ntayo kwikukira bura matari yaciye avugira kuri stade yuko akeneye groupe yacu ko izoza guteramisha wiyumvise gute reka niho natanguye kubera umugabo navuga ni bino bintu bitanyishe bizonkiza kuko ico gihe yabaye amateka akurikirana ndibuka ko inyuma y'imyaka 2 muri 98 canke ni 9 nimba ntihenze twaciye tuzi Bujumbura muri festival yitwa festival de l'espoir ico gihe niwo mwaka wa mbere mvugiriza imbere ya president Buyoya hajya kuri stade ubu isigaye yitwa stade Intwari ariko ico gihe hose muri kumwe n'umuhisi Bosco yego all right hose twari kumwe
urumva kariyeri y'umuziki yatanguye kera cyane gose hariho abantu twocira umugani benshi byari binakwiye ahubwo byari binakwiye ko mwubuca reka tugaruke ku ndirimbo yawe Yaravyemeye ko Yaravyemeye ni iki wari witeze ku ndirimbo yawe mu iyi minsi 12 umaze kubona kumaze kugishikako bon nibaza ko jewe iyo nsohora igikorwa canke indirimbo mba nzi ko atari jewe je nyene igomba gufasha ubwa mbere icyo mba niteze nuko nimba ntanze indirimbo nubwo boba batanu bayiravye ndazi ko hatabura umuntu indirimbo iza gufasha ndavuga ko ico nari niteze gushika ubu ni sawa kuko naravye no kuri YouTube mu minsi 12 abantu bamaze kuyiraba urabona ko hari ikintu gikomeye indirimbo ishobora kuba yarafashije benshi kuko plus umuntu araba indirimbo plus umuntu yumviriza indirimbo plus atabura ikintu agenda yikuyemo kuri jewe rero riba ari iteka kuko mba mvuga nti ubutumwa nashinzwe canke ubutumwa Imana yavuze ko ngomba gushitsa mba mbona ko ndiko ndabushitsa biryoshye cyane mu gihe utanze ikintu wumva ko uri proud nacu kandi ko ukihaye bakumva ko bacakiriye neza biryoshye nk'umuririmbyi hari akabazo kenshi namangendana Oma uramuzi cyane gose nyokuru wamumwibuka kenshi cyane gose igihe cyose nkoze indirimbo n'igihe cyose ubu naratomboye mfise studio yiwanje ndamuzi cyane no kumuzirikana ndanamuzirikana uriya niwe yatumye mba uwondi ubu havuye Imana n'abavyeyi niwe yakurikiye kubera ko nibaza ko ari mu bantu badusunitse ni nawe yamurikiye ingabirano zacu kuko niwe yaturihiye album ya mbere ziriya ndirimbo mwakunze Chimana ifatanirije Gasome Burundi nzani wewe nkunda n'izindi niwe yarishe muri studio Tanganyika kandi ico gihe yari izimvye kuko ururirimbo rumwe baru yari Bashir ico gihe Bashir ico gihe ururirimbo rwarihwa 300,000 2005 yibaza ko abaye 300,000 ya 2005 ururirimbo rumwe na 200,000 ubu ni menshi ibaze rero umuntu yaciye ari indirimbo 10 n'umugisha n'ubundi birumvikana ni sawa ico gihe arana completa 2010 aba atuguriye ivyuma vy'umuziki jewe full urumva uyu muntu nk'uwo nubwo yoba hari ikindi kintu yoba yarakoze kitari ciza ku bandi je kuri jewe mbona aguma ari mwiza cyane mu bisanzwe hari itafari yashize kugira ngo Vichou agere hano ridasanzwe kuri Peace and Love muri rusange tugaruke benshi barazi ko bibaza ko benshi ku indirimbo Imana afatanije rero yatanguye kugira ngo yari umwatanguye kuririmba nivyo canke hatanguye yindi ndimo kuko ari indimi bivuga ko neza ariyo mwatanguye kuririmba Imana ifatanirije yaguye mu muhorero siyo yatanguye kubera ko abantu yaguye mu mporero kuba yararyoshe cyane no kubera ko abantu nibaza ko ahubwo abantu twabaririmbiye ivyo bashaka kumva baca bavuga bati rero mw'ivyo mwivugisha ngo Burundi ngo Gasome twebwe ico dushaka kumva ni iki ngo Imana ifatanirije ubundi n'indirimbo siko yitwa ubuzima mugabo kubera ko umuntu wese avuga ngo natwe ko yitwa Imana ifatanirije kabaye kabaye twerageje kuraba neza ni kubera harimo urukundo n'Imana yagiye bana Jeniga mu wa mbere primaire twaririmba ko nyene Imana yifatanirije no mukubwira ndibuka naho rambwira mama wanje ndamubwira ati shiramu yandirimba Imana yifatanirije nubu nivyo mpamvu narinzi yuko ariko yitwa indirimbo yitwa ubuzima indirimbo rero yatanguye gusohoka yitwa ni wewe nkunda hanyuma kugira ngo muronke Imana yifatanirije burya n'uyu muvyeyi nyene warumbajije Oma twe tumwita Oma ni Maragarita barankitse mazina yiwe Oma ni mu kidagi bisigura nyokuru hama niwe twabwiye intango ya Vyose ni indirimbo yitwa ni wewe nkunda twagiye gusohora mu mafaranga yari yasigaye tugiye kugura piano na guitar tuca dusigaza 300,000 cha turamusaba tuti none ko twayasigaje tuyasubize canke tubigenze gutaca tubwira ati mwebwe nabaye amafaranga yo ntagaruka cha turasaba ati none turashobora kuja gukora indirimbo ati none ko ari gwanyu muyakoze ico mushaka twebwe cha turiha indirimbo muri Tanganyika studio tumaze kuriha hama tumuzaniye Bruyo ngo yumvirize ngo ko vya bintu biraryoshe aca avuga ati genda mukore
mugabo Tanganyika studio niyo yaciye proposa baravye talent jewe na Bosco na igete dufise bica baravuga bati izi ngabirano ntizoguma mu Ruyigi mwebwe ni muhuze dusinye contrat iyo contrat Magi kuko yakunda kuvuga ati nta mafaranga yanyu mwebwe mfise donc budget yanyu ntayo mfise twebwe twiyumvira ko ari sawa n'uwari yaduherekeje haravuga ngo dusinye mugabo mu nyuma Magi urabona umwana n'umuvyeyi cyane gose yavuze ati abo bantu bagomba kuntwara abana ivyo bintu sinshobora kuvyemera iyo contrat muyihagariki nimba ari indirimbo bari bamaze gukora jewe ndaziriye acari rero album yose ico gihe ndibuka ko tumaze guheza izo ndirimbo 10 twarazimushiriye nka bruyo ngo yumvirize ikintu yari hiyi miliyoni zingahe wewe rero ntiyibutse canke sinzi ko yavyibuze nuko atavyibutse yafashe za ndirimbo zose aca zikubita umujournaliste yitwa Odasi Makado ngumviriza abana banje ngo ukuntu baririmba neza nawe Odasi Makado abazikorokanye kwisanganiro azikorokanye kwisanganiro album yose biragiye indirimbo yitwa Imana ifatanirije iba ariyo abantu bose baca bahagarara tugaruke ku bijanye n'ishure yego ko turabona n'iminota ikira tureko abanywanyi nabo bagira ico bakubajije yego mwavuze ko ishure hari ishure mugiye gushinga rizofasha ry'umuziki iryo shure rirahari iryo shure ntiriratangura kubera ko twasanze ababikeneye ni benshi yego uretse ko ari benshi twasanze harimwo na bamwe mu bubahwa canke na bamwe mu bategetsi canke na bamwe mu batwara amasosiyete agiye atandukanye tuca dusanga rero uburyo twe twategura twabona umengo hazoza abantu basanzwe tuca tuba oblige yo kubanza guhagarika kubera ko harabadusavye ngo bo kwiga mu gitondo nabandi ngo bashaka kwiga ku mugoroba ivyo twebwe mu ntango ntavyo twari twigeze twiyumvira bimaze kubukosha turavuga ati reka rero ko ari benshi bavyipfuza kandi mu mice itandukanye tubanze twitonde mugabo tukora ikintu ciza ubundi ciyumviro c'ishure kirahari kandi vuba cane nibaza ko tuzobabwira uko ibintu bimeze cyane ko ari wabagirira ko kabazo umunwanyi nawe nyine yipfuza novuga kumenya aho byo bigeze ndizera ko inyishu yayironse Vichou inyuma yaravyemeye twitega iki ryari gatsoze turakwibuza oya ni Vichou umwanya wose nimba ari nico mwifuza nubu nihagira abantu nka batanu bavuga bati The Fata na Vichou ni muduhindirimbo nshasha nubu nyene mwijoro tora twishije nabo babwira ati zitatu zikurikirana bivuga ngo rero ni question gusa y'umwanya sinon ibisigaye twebwe turi tayari ofisi ni novuga ko yari umuvukanyi wawe mvuze Bosco niganze namba nihenze izina ry'ikirundi niryo niki uzokwa mwibukira ko niyo Bosco reka nk'ubu urazi umuntu mwatanguranye nonande mukarinda mushika aho yitaba Imana 2016 mutaravana nubwo ntokwirirwa ndavuga ivyo nzo mwibukira ko biba ari byinshi cyane bon kimwe muri vyo hariho duo twara tubwira turi kuri stage agafata guitar bass nanje ngafata solo narabuze undi muntu dushobora kumacingana neza Genda vyibuka muri Primusic ari muri 2012 yego nimwe mwari mu office kun mwavuza bijya vyuma yari duwe imeze neza cyane umva nk'ico ni kintu ntashobora kwibagira igihe cyose mba ndi kuri stage nca ndavyibuka ni mukari wa live gayo ducishiza ho gatoya gusa kandi ego dufata radio yose kandi bya kuba ari byiza uko vishageze nta gutaha kandi indirimbo muzumva ara karirimbo kitwa Ombenga barakubenze ahubwo namaza kwishura natubwire neza ubu ko twaje muri Yaravyemeye ibya Ombenga bije abongira Yaravyemeye nukuri kw'Imana karabaye turi muri Yaravyemeye turi muri Pasika ubundi nawe ari muri Ombenga
Nyatari abiteye ni sound Egide mu Buyenzi Vichou araturyohera kweri aratunezereza. Arakoze cyane. Bikubwiye iki Vichou iyo uronse ama message nkaya buri munsi? Message nkizo nibaza ko nubwo woba utumva ikirundi ukumva ngo uranezereza wocu utahura ivyo umuntu yavuze nubwo utumva ikirundi bivuga ngo rero kuri jewe novuga ngo niteka ni n'impano Imana yanyihereye kandi nibaza ko siniteze kurekura vuba abantu habwo banyitege indirimbo ni nyinshi kuko uno mwaka novuga ngo je ndi mu mwaka w'amashimwe ubwa mbere no gushimira Imana ndamaze imyaka 10 muri The Fata production bwa kabiri hariho no gushimira Imana kuvyidukorera yaratwaye Bosco kugira ngo itegure ibindi bintu naho nyene ni imyaka 10 igomba gukwira urumva ni no gukeza Imana ko sinaciye ndabivamwo Imana yaramaye izo nguvu n'inkomezi zo kubandanya murabizi ko kenshi ama groupe iyo umwe avuyemwo groupe zisambuka mugabo uravye Vichou yagumye atagase wo kwibaza ngo ni vya Vichou no bandababesha nico gituma imbere haza Imana abantu bagakurikira Vichou reka ndagushimire gira nico ushikirije abantu bose bariko baratwumviriza nije ndabashimiye cyane akanya urabona ko abantu baguma bashaka ko Vichou bayaga nibaza ko ubundi munsi tuzofata akanya kameze neza ariko reka jewe bari je ndabashimira ku mwanya mwiza nkengurukira kandi n'abantoye ndababwira ngo mwarakoze ntimwihenze mwarasheho ahubwo ubu rero mu mpaye izindi nguvu zo kuba ikindi gikorwa vuba cyane mwitege mubandanye gusa muja ku mbuga Vichou asanzwe akoresha Facebook, Instagram na YouTube n'izindi mbuga zidandaza umuziki Vichou arahari kandi siniteze kuba maramaza na cyane job reka ndagushimire wakoze cyane Dorcie ndagushimire Diella ndagushimire Dorcie reka ndabashimire mwebwe mwese twabanye muri kino kiganiro dusubire ku munsi wejo